I ko ke comment hakane ka teo wala ba kiwi ning video changa ki ong la hek po teng dei ban workout pa ta ka dong ngayo ban ngatiet snon ka ne kan ti tu ba comment comment ti perlu bro mana ka ne ka don ka offer for Amazon the great Indian festival mo tengah sim kabu ya to kan tengah tiet ya kan ne te kini kidai ki workout equipments ngam tip don iyo po tama ladang thiet ya ki online ngam tip namar yo discount around 70% e mo te kusakan katuka jikshan ya yo ba bha na bamba mentah ngin ya plate lang hakani ka video ban page ba katuka jimpelut jong 80,000 sapit hakani ka link bangan bu mentah kadai sisane kadai kapashu nan om no la ban yo quality ba bam ler ni ba prop mo tingin page mentah kira dia te kani kita kam ta kading ngiran cepo Sohra tinggal aqua ban le po ka kshat tama ting lada sawatan ka kshat kinum yo sko shu e ka jingkren ka jonga tama ngasim kabu namar batas ngi awan ka bi parlok sine ko paling num ra kan ni kani ta kadon ko ma 4 kilo ye te lara di nam tingin ya plate ya kani mata mo so pilih makanan seniru buat jubret keluar kini ki plastik mah kan pelan kam ini kan dia bansuk nomor bangan habrak biang kan ni sepo siang dan dengan habret noh ada seben moi kini ki packing di lapak kan po Amazon penjual ya kan ya cuplik tangan ni loh mah okay lah ban sini saja dan kini bubble wrap ni ya tinggal orang pergi deki ki weights tinggal dapat kan ke quality yang dia mah but okay kanong spend ya kan ya 1,000 rupees for which the original price ke Kambun ya ini apa ya ke quality kalau kamu nak quality 1 kilo try kita dah umau apa tu umau tamalong kan om nak kita ki weights tambah kila sop tak plastik covering na lor kani kada layer 1 kilo yang ini 8 kilo steng 8 kilo steng yo sautan oh kini kiwe boleh dia jump rope ini skipping rope mah quality jong ni check long no manong larangi rate out of 10 try dong lau tu na po decathlon hamram unit te lalong iber kam dengan the rate unit kumba 5 out of 10 san 10 kabut ba quality nei san kabut hapdeng kini kidi tu kibar ke bangala bat pendai ya kini nah side kum to ni am bat ngala ban ayo ban exercise way R pat kini ki gloves ring yo ni ni pai kini ki quality jong ki gloves mo bahan kum ha ki subiang hi try taba benda ya compare bat ka price ka bangayo la subiang la ka biang dai banong benda dai ba claim discount ba pinda siu hi tu ka dor try ale ba pinda siu hi tu ka dor try ti kan sa kala ram than kan dai ti mana khai ya ka mentat ti subiang ka biang ya ka discount ko bangayo mo baik kini kita pakai macam tu. Jadi saya kupas. Ya. Dan pio atli mungkin ni. Kini pio tengah ibai. Oh. Pio tengah. Kita 8 kilo stek dan sautli. Kita 1 kilo kita artli. Te pek ni yok kiki. Oh, ini
try ubang gila ban pendat bat kini mak semua ya kini ki barang yo arteli kini pila pendat begini ki 8 kilo steng dan kini ki 1 kilo bat pila penan kampung ki dumbbells kan kum tu wah man flip saya gini okey show bangin pendat bit lah kajong pang kini ini ya perspek ban penihap ya ini ini oh nah ini side saya pernah itu terus kumtu nah ban itu siliang lalong nak kum ubar ngat rai ini side nak kum sama ada ini tu Song lah ni. Got it. Ini urung ni kum tu. Kemudian kami ni, ang inside. Lawa kini. Like tu. Okay, okay. Minta cakap nama ayo ubaru kan mangan penat di sini weights kan exercise pada dia kerja macam ah kakot ke khiah kedai kau nak ki jingdan kam gibran kam tam ya kan ni kabang spend mah pelut mah hot nak minta ke video dia kedai nak minta jong pi tambah nak minta simet kedai ke investment sang man nang la bah thiet de kini kitiar 1000 1,000 banyak kaba thiet dawai man kapor nama pi exercise man kapor hi ka kot ka khiah ka jong pi la ban yo ke be yong kli hang ne hang pai mla lai thi mo jing long breu pemana ki chronic diseases bon sien hi dar pi biang hi ka regular exercise ka jong pi kham du na ke ban yo ki chronic disease pi apnai kum to bo ne thì bên lách kini bên ta mới có kỳ hấp bên lách đây kini có kỳ clippers bên scam cũng tốt và cái nấm hấp kini ki weights thì cái bạn sedang working out nanti bisa workout normal lah kemudian kamu thiet ki weights ki ba khiah lagi 1 kilo dia kadai ka consistency dan ni kajing testa ka jong pi open exercise man laka sing tikila alok kan kini hang ne last cam quality te 6 out of 10 hadu kata tam dong ba te em tapi penan kam personal le jong ndai pen kam pet ba subial ka biang ti mata ar kilo stang ne 1 kilo la yo ban exercise kan for your biceps for your triceps yeah. For your traps la yo kecil kena grip ng niyo ka biang kini kilong la ka jong pila kan use as dumbbells ti hang ne la kum no 15 kilos 20 kilos pila man pandai haka joka por ti palok bara comment pila enjoy kini ka first unboxing tama ka bakam pair ni bakam kerpang kani ka unboxing kalong ba ngayo ban le hang ne ka taka ka bagi khot ka Sohra ka ba pau nam jadi tak kaya pau nam tam hapo North East India but I don't know part one what penjabok penjaklia ile ban sumar ya kemarin dengan sim kabui kani por mengenai unboxing ni ngala comment ngala adapt if you don't like the video pila ban dislike mara sunat tip ban le penuh share comment kalau kamu boleh support ya por ka